Reka mbasuhuze mwese mukurikira Rise Up Media TV aho murereye hose hagiye hatandukanye, nizera ko mumeze neza cyane. Mwese tubana umunsi ku munsi mu biganiro inkuru zigiye zitandukanye tubagezaho. Turabashimiye cyane rwose, muri abantu b'agaciro cyane. Kora subscribe kuri wowe utarayikora, ndetse nawe wabashije kuyikora turagushimiye rwose. Gikomeza usharing ibiganiro byacu tukugezaho bigeze ku nshuti n'abavandimwe, nabo babashe kubona inkuru zose zigezweho hano kuri Rise Up Media TV. Mwibutsa ko muri Rise Up Media TV si amakuru yonyine tubagezaho, kuko kuri ubu ngubu tubafitiye Rise Up Media Training Center. Ni ikigo kibigisha filmmaking, graphic design ndetse na software development, ndetse n'ibigendanye na computer byose, yaba kuzikora yaba gukora ama application agiye atandukanye. Turabikwigisha ibintu bikarushaho kumera neza cyane. Ni hano mu karere ka Rubavu imbere y'umusigiti, rwose urahita habona neza cyane. Ni muri etage ya 3, urahita tubona rwose ibintu bimeze neza cyane. Amasomo yaratangiye, nyaboneka niba ushaka gukabya inzozi zawe muri ayo masomo, twaguha ikaze ubundi ukarushaho kwihahira ubumenyi butandukanye. Hamagara kuri 0785396224 ubundi ubashe kwibonera ayo mahugurwa yose uko agiye atandukanye. Reka twigire muri Repubulika ya Demokarasi ya Congo, turebe ibikomeje kuhavugwa hagati y'ingabo za FARDC, ubwo ni ingabo z'iki gihugu, ndetse n'ingabo za M23. Ku munsi w'ejo mwagiye mubona amakuru agenda acicikana ku mbuga zigiye zitandukanye ko M23 yabashije gufata agace ka Bunagana. Ariko kuri ubu ngubu Repubulika ya Demokarasi ya Congo yagezaho irabyemeza. Ku munsi w'ejo ntacyo yari yabivuzeho, gusa kuri uyu munsi yagezaho irabyemeza, ivuga ko rwose yafashwe, ariko ikomeje kubishinja n'ubundi ingabo z'u Rwanda. Ubutegetsi bw'intara rero ya Kivu ya ruguru ya Demokarasi ya Congo bwemeje ko umujyi wa Bunagana wafashwe, ariko bavuga ko byakozwe n'ingabo z'u Rwanda. Umutwe wa M23 uvuga ko ari we wafashe Bunagana ku munsi w'ejo, ubwo n'ejo ku wa mbere, nyuma yo kunesha ingabo za leta mu mirwano yo ku cyumweru, maze ku wa mbere mu gitondo zimwe zigahungira muri Uganda. Itangazo ry'ibiro bya guverineri wa Kivu ya ruguru rivuga ko nyuma yo kubona gutakaza gukomeye ku rugamba kwabo bafasha, ingabo z'u Rwanda zahisemo kurenga ku mipaka n'ubusugire bw'ubutaka bwacu zifata umujyi wa Bunagana. Nuko nguko babitangaje. Leta ya Kivu ya ruguru ivuga ko ibyo ari intambara kuri Repubulika ya Demokarasi ya Congo n'igisirikare cya Repubulika ya Demokarasi ya Congo, kandi ikemeza ko ibikeneye byose byateguwe ngo bongere gusubiza ibintu mu maboko yabo. Mu itangazo ryo kuwa mbere mu gitondo, ingabo z'u Rwanda ntizivuga ku birego bya Repubulika ya Demokarasi ya Congo, ahubwo zizeza ubusugire bw'inkiko z'igihugu n'umutekano w'abaturage b'u Rwanda. Igisirikare cy'u Rwanda kivuga kandi ko kizakora ibishoboka mu guhagarika ibitero ku butaka bw'u Rwanda. Leta y'u Rwanda yagiye ihakana gufasha M23, uyu mutwe nawo wahakanye ko ufashwa n'ingabo z'u Rwanda mu mirwano. Umuvugizi wa leta y'u Rwanda Mukurarinda mu byumweru bishize yabwiye BBC gahuzamiryango ko ikibazo cya M23 ari ikibazo kireba Repubulika ya Demokarasi ya Congo ubwayo. Umutwe wa M23 watangaje ko gufata Bunagana bitari intego yawo, ko yawufashe mu rwego rwo kwirinda ibitero byo kubarasaho hakoreshejwe imbunda zirasa kure ziri i Bunagana. Itangazo ry'uyu mutwe ryo kuwa mbere nijoro risaba Perezida Felix Tshisekedi nanone gufata ubu buryo agafungura ibiganiro n'umutwe wa M23, uvuga ko ibi byahagarika intambara zitari ngombwa. Hagati aho umuvugizi w'igisirikare cya Uganda Brigadier General Felix Kulayige yabwiye BBC gahuzamiryango ko kuwa mbere abasirikare 137
ba Repubulika ya Demokarasi ya Congo n'abapolisi 37 bahungiye muri Uganda. Kurayige yemeje kandi ko umupaka w'ibihugu byombi wa Bunagana ugenzurwa na M23. Abantu barenga 30,000 bibunagana n'inkengero zayo bavuye mu byabo kubera iyi mirwano ikomeye yongeye kubura kuva ku wa gatandatu, muri bo harimo abahungiye muri Uganda. Umuvugizi wa M23 Wiringoma ku wa mbere yabwiye BBC ko bifatanyije na bati mu minsi mike barataha. Bunagana yarukaga gufatwa na M23 mu mwaka wa 2012 aho yawifashishije mu kugaba ibitero byafashe umujyi wa Goma. M23 yambuwe Bunagana mu Kwakira mwaka wa 2013. Ikindi twakubwira nuko ku munsi w'ejo ibingibi bikimara kuba, umugore wa Perezida Felix Tshisekedi uyobora Repubulika ya Demokarasi ya Congo Denise Nyakeru yamukomeje muri iki gihe ingabo za leta zihanganye n'umutwe witwaje intwaro wa M23. Ku munsi w'ejo Perezida Tshisekedi yujuje imyaka 59 y'amavuko, ukaba ari wo munsi abarwanyi ba M23 n'ubundi bafatiyeho umujyi wa Bunagana ukoze ku mupaka wa Repubulika ya Demokarasi ya Congo na Uganda mu gitondo cyo kuri uyu wa mbere. Mu butumwa bwifuriza uyu mukuru w'igihugu isabukuru nziza y'amavuko bwasohotse saa 6:04, Denise yamwibukije ko amukunda, anasaba Imana ko yamuha ubwenge n'imbaraga bituma ashobora guhangana n'umwanzi uhanganye na leta. Yagize ati, isabukuru nziza y'amavuko nshuti kandi mugabo nkunda, uhorane n'Imana kandi ishusho yayo ikomeze ikumurikire, iguha ubwenge bwinshi n'imbaraga mu bubasha bw'umukuru w'igihugu yaguhaye, by'umwihariko muri iki gihe igihugu gihanganye n'umwanzi. M23 nyuma yo gufata Bunagana yijeje abaturage kubarindira umutekano kurusha uko ingabo za leta zibigenza, ni mu gihe ingabo za leta zimwe zahungiye muri Uganda. Ikindi cyakomeje kugenda kivugwa cyane kuri izi nkuru ni uburyo hasohotse amafoto y'abarwanyi ba M23 rwose bambaye impuzankano nshya ibunagana itandukanye niyo babaga bambaye mu gitondo rwose cyo kuri uyu wa mbere. Abarwanyi umutwe witwaje intwaro wa AFC M23 bafashe umujyi wa Bunagana nk'uko nari maze kugenda mbikubwira hejuru, ukoze ku mupaka wa Repubulika ya Demokarasi ya Congo na Uganda. M23 bwayemeje rwose aya makuru, urumva ni yari yabyemeje rwose, iravuga ati twahafashe n'ubu ngo biracyabyemeza. Igisirikare cya Repubulika ya Demokarasi ya Congo kizwi nka FARDC cyemeza ko uyu mutwe witwaje intwaro wafashe Bunagana wifashijwemo n'ingabo z'u Rwanda nk'uko gisanzwe kibishinja nubwo zo zibihakana. Nkitangira nagiye mbigarukaho wabyumvisha. Ibunagana abarwanyi ba M23 bari basanzwe bagaragara bambaye impuzankano ya FARDC, binjiye muri uyu mujyi bambaye ibara ry'icyatsi kitavanze n'umukara, bambaye ingofero, bamwe muri bo bafite imbunda za RPG. Mu gihe bamwe mu banyekongo ku mbuga nkoranyambaga bari mu rujijo bibaza niba bambaye izi mpuzankano ari abasirikare b'u Rwanda cyangwa aba Uganda, nabo batangiye gushingwa gufasha M23. Urubuga Goma 24 rukurikiranira hafi amakuru y'uyu mutwe rwemeje ko ari abarwanyi bawo. Bishoboke ko iyi mpuzankano ari y'umuvugizi w'intara ya Kivu y'Amajyaruguru ku rwego rw'igisirikare Brigadier General Sylvain Ekenge ari yaherutse kuvugaho ashinja ingabo z'u Rwanda kuzinjirana ku butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Congo mu rwego yise urwo kwiyoberanya. Mu itangazo yasohoye ku itariki ya 8 Kamena uyu mwaka 2022, General Ekenge yagize ati, u Rwanda rwohereje mu bice bya Canzu abasirikare 500 b'umutwe udasanzwe, bose bambaye impuzankano nshya y'ibara ry'icyatsi kijimye ndetse n'ingofero z'ingabo zarwo zidasanzwe. Ariko leta y'u Rwanda yatangaje kenshi ko nta ruhare ingabo zayo zifite mu mirwano ibera muri Repubulika ya Demokarasi ya Congo, ibishimangira imbere y'abitabiriye
inama y'umuryango wa Afurika yunze ubumwe yabereye i Malabo muri Guinea Equatoriale tariki ya 28 Gicurasi, n'iy'akanama k'umuryango w'abibumbye gashinzwe umutekano yabereye i New York tariki ya 31 Gicurasi umwaka 2022. Ahubwo yashinje ingabo za Repubulika ya Demokarasi ya Congo kwifatanya n'umutwe witwaje intwaro wa FDLR uyirwanya kuva washingwa mu mwaka w'ibihumbi 2000, igaragaza ko ari ikibazo ku mutekano w'u Rwanda. Abahagarariye ibihugu byombi muri izi nama birinze kugira uruhare babogamiraho, basaba ibihugu byombi kujya mu biganiro bigakemura aya makimbirane babifashijwemo n'iyi miryango hamwe n'abahuza. Ngayo nguko uko bihagaze muri Repubulika ya Demokarasi ya Congo muri aka kanya. Iyi ni Rise Up Media TV, mukomeze munanyerwe na gahunda zose z'inkuru n'ibiganiro tubagezaho umunsi ku munsi.